будам шуу гэлзэнгэл даа. Аюулай, аюулай, аюулайхан даа. Мүнөөдэр афиша хараабди. Тэрэ афиша дээрэ «Мэхэтэй будам шуу» гэһэн зүжэг харуулха гэжэ байгаа. Хэн гээшэб будам шуу? Бидэ мэдэнэгүйбди. Хөөрыт даа, эжы, хөөрыт. За, хөөрэхэм. Минюулайхан даа. Аюулай, аюулай, аюулай. Ши хэн гээшэбши? Эндэ юу хэжэ байнаш? Би «Садатараа хоолуул, хүбүүн» гэжэ нэрэтэйб. Энэ нүхэр гү, шара үнэгэн гү, тэрэниие хоогаад байнаб. Би танда орожо, уһа уугаад ерэхэмни. Энээнииемни хоогаад байгыт. Теэд үнэгэн танай болуужан. Зэ, зэ, байжа байгуум. Садатараа хоолуул! За, за. Хуу мяха эдеэ гү? Эдеэ, эдеэ. Будам шуу, будам шуу, нэрэтэйхэн даа. Ямар хүн байгааб гэжэ мэдэжэ абаа гүт? Абаа, абаа. Үнэн гоё үгэтэй, хурдан хурса ухаатай, хүхюу зантай. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Бултандаа намайгаа мэдэнхэй.